Hei, juhul kui sul on plaanis kolida klaverit või pianot, siis küsi enda käest, et miks peaksid sa hinda küsima ainult ühelt klaveri kolimisfirmalt. Mille kolimisfirmad.ee koduleheküljele ning täida ära üks tasuta vorme. Meie saadame sinu klaveri hinnapäringu laiali korraga mitmele kolijale. Kolimisfirmad võtavad sinu kiseühendust ning teevad sulle pakkumisi. Vali välja endale kõige sobivam kolimispakkumine ning sul on võimalus säästa kuni 40% oma klaveri kolimisarvest. Hoiad kokku nii aega kui ka raha.